Hanso dit agra bangni nanglelo pu kalilo, pini abangke ahanso si toklam lam detpo, kadokave ta ahanso pu chini pame nangpo. Cherok tok nangpo, chini pame nangpo. Lasi klardak, klardak alam abangke pini dak than tekangpo. Lasi isi alam don marli atum, hala isi atomo do aphrang phusar phusar atum kethan atomo. Isi habit along penang marat api dolo, habit aphak phakleng, hala pini api dak do-olo atum chingrum chomlo, amatsi kekat dirlap, si phrem lo habit kekat. Amatsi la katbom katbom amatsi tovar edeng tike aphan chetong longlo. Amatsi tike abangke katke. Pi apotlo kat varen ke, ko arjulo halatum hala kaprek kaprek api atum aphan. Amatsi pulo pirthe kejutpo lapu ke. Kangthu pirthe arong ke soli kejutpo pirthe. Lasi atum ke pu ke katlo pu. Theklong veklo mante, pirthe kejutlo pu. Kali athi thepik kejutpo lake. Amatsi atum puna kat katlo pu alam lo. Amatsi tike abangke langdam si nang he, amatsi atike abang dunlo, kopulo de amo arki thepik pulo, ingthu biar poke. Amatsi adim lang amo hadak abangke jangphong kemen si iklo. Jangphong kemen thepo pu plak amatsi arki the-o amatsi pirthe kejutlo pintu amatsi kat-ur. Kekat kecheng ke jon det, amat api abangsi kat-ur. Lason thakthak si Karbi Anglong arlo ta ilitum kadokave ta la nangkejapon thap along kecheng ke inut banghini si dunchot. Seta hala kedun atum ta kopi athe koson athe pen nangkedun un-e halatum ta chini pameme. Amat ilitum ke inut chek te rong mana chek kosonsi kadokave ta ilitum chetongdun hurhur amat non abangke Karbi Anglong abangke pini arni an ta jok un-edet. Kosonlo, non langdam nang. Karbi Anglong along song dopik, lapen kachesong abang ta dopik, lapen kadokave ta hemprek si kenangji, lahelo ilitum aphan nangkethan ke. Seta Karbi Anglong arat ephe alam abang arjudundedet. Nanglitum kehang ahemprek abang komat aphanlo pu abang arjujedet. Lahelo. Kedamtang sorkar pen batai ko-an ma lamdon kachetok, halabangso lamdon kachetok ahut ke tovar selam nangji, ason ason amung kachingthur asai dei nangji pu amen pen kuti 500, kuti 1000 atangka ke van van nangvanpilo. Seta halabangso kuti 500, kuti 1000 atangka ke komat aphanlo pu abangke arjuje kaiketa. Dak helo ilitum kelet dam adim ke. Lasi kedamtang aningkan ilitum thithi burbur kachesong ivi iphik pen don rap chedamde chevangde, komatne aphan ke sandal alek ba ikrai lapu-an chesonglo ilitum. Halaso kachesong pen dak department 30 vanlo pusi itum aphan nangthanlo. Seta halabangso department 30 ke komat aphanlo, hala ta itum arjuje. Hala karjuje det ajoine, komat aphanlo pu kapaklardakde ajoine pini ke halaso department 30 along keklang asakuri an, amoreng abasai an abangke keche kebe atum chodet. Kachesong ke nangli pen neli, ivi iphik kibu ke nangli pen neli, don rap kachedamde chevangde ke nangli pen neli. Seta halapu ke kuti 400 a-contract lo pulotangte Marwari aphansi piji. Sakuri a-post langlo pulotangte ha Nagaon Hojai pen vansi keche kebe parok aso aphansi dak sakuri piji. Ilitum dak longri ahemphu, longpat ahemphu atum abangke ha iphi iphu selek pen kedo atum abangke ilitum long un-e. Lahelo. Lasi non pen pini arni pen abangke Karbi Anglong arat kacharju nangji abangke chesong abang aling seta, klem abang aling seta, keklem pi nangji ke mat aphanlo, Karbi lapen Inglong aso aphan an det nangji, labang klardak nangji. Lahelo. Labang klardak nangji. Chok kedi dong atum. Ma bang angtan pen kevang keche kedi aphan pipon pon lang ilitum. Pi nangji kedi, kosonlo kepipo ke, ilitum angbong anta chetang telang. Ilitum angbong anta ehem along lo kacharli atum BA MA kepass atum anta koiroi si do. Choklem chodam athai ave, jo padak amatha kesung. Kesung ke hala kacharli ketangtang bang kali, api apot amatha sung. Pilo klempo, pilo chopo ke. Laso angdeng alongsi do. Lapu ilitum kecho mobi chibikoksi non abangke angtan pen kevang atum aphansi keche kebe aphansi dak abangke ane kapathe. Lapen la ane kapathenei ke kaprek asong kan lake BJP lapen Congress. BJP pen Congress helo pu neli nangphan tengai nang ne. Emek hini pen theklong hurlo, emo hini pen arjudunlong hurlo. BJP a-meeting dunlo pulote hala ke itum khei isi le mate tong ke, kali ke di. Pen pen la kamatha abangke klardak hangjang nangpo. Nangchesong dang aning sita, klem dang aning sita, lake ilitum khei isi lapen inglong arat tribal atum arat aphan ansi matha